Paragraph 2. Please repeat after me. 皆さん、こんばんは。Good evening, everyone. 私の名前はマディアです。My name is Maria. 大学生です。I am a college student. アメリカから来ました。I am from America. そしてあなたはお名前は何ですか And you? What's your name? 私はトーマスです。どうぞよろしく。My name is Thomas. Nice to meet you. 出身はどこですか Where are you from? ブラジルは出身です。I am from Brazil. お仕事は何ですか What is your occupation? 医者です。I am a doctor. Next, we'll proceed to section 3-2, Vocabulary List. See you in the next video.